jotonono khung kaham ni chibai tai ang SA Dolai Jun chairman hisabe sini ADC hapangno puilano hambai tamani hinba sini ADC hapang 2021 sipra motha faimani yagulo gobangma kaham wansuk mongno tino tini o kaham wansuk mano phol tini chung mangkha tamani hinba sini Maharaja Bubagra wansuk mungbai chaitok mungbai sini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council bisingo mainly jara hachugo tongnai borok belai khelo tuini bagai bial klaijak awni bagai sini Bubagra wansuk mani bising tino 25 ta sabjunno saijakha sini ADC TTADC hapangni bisingo 8 ta junal tongo 44 ta sabjunal tongo o 44 ta sabjunal ni bisingo 25 ta sabjunno decide saijakha karon sini hachugo tongnai ro tuini bagai bial klaijak o bial klaijak no bahai keye solution khainani abo ADC sorkar ADC hapang wasuk man bising tino kini puila ani Dolai Jun ni bisingo khobjak ambasa sabjunal bai luajijak kini drinking water free distribution program tini simi cengjakha omo ambasa sabjunni bisingo khobjak aisukni pohor kami oro tini puila tini simi chung cengkha oro belai kheno bialo klaijak sini borok tuini bagai bial klaijak herang kerei mini dip tel tongai bo tui naimeya tei dry season ongman bagai kuarok tui ran sabaika awun bagai tini o aicuk pohoro o pungono tini oroni local ni chairman present o chung tini water free distribution kaitongo abahai keye tinin simi cengai ambasa sabjun ni bisingo kami village committee bujaga nangkuk mane abono chung saye nakha tin simi cengai ekmas joratei kami habai je jaga bisi nangkuk mane problem crisis tuini bagai ongmani ajaga chung tin simi cengkha baknai an bagai aboni loge Bubagra chini Maharaja na hambai ma janogo tai ADC hapang chalok nai jara chini CEM borom genang CEM deputy CEM EM roknobo